Таал, къакӏу, сижьау чӏэтӏысхь, иӏорагъомэ ящыщ ухъурагъомэ, защигъащтым дэкъэсыпчытхэмэ. Иапэрэ лъэуж, Аллазина хум фи салатихим хъашиӏун, нэмазым стауцор еӏо, хъушуӏ ит. Нэ PlayStation, нэ Махажиев, нэ ICQ, нэ кӏэдэхэжъэ, нэ мыдрэ. Иннэма лъэуж, Тхьэр ары нэмазыр зытауцорэм Тхьэм ехъурэ игугъоп. Тэгупшысыкӏыгъэми, зегъэукъэӏижьы, шэйтӏаным естаӏизу минэ шэйтӏан. Шъуштагъа? Ятӏонэрэ шэнэу яхэлъ хэлъэу къэсэпчых. Уэллэзинэ хум ани лэгъуи мугъридун, гущыӏэ фади, гъибэ, уубыт цӏыфхэр, къахьом зэхэцӏыхьани ебгъэчъэхыт, уигъусэ пшъашъэм ижэгъу шъугупшыӏет, джа гущыӏэ фадиу щыӏэхэр хыранэх, кӏыранэх, инэмэ яӏоф зикр, ишӏуагъэ зыӏоитхэ къаӏуатэ, тэшъу цӏыфым уадэӏэпэтлъэ ишӏуагъэ цӏыфхэр зигъэтхъэщтыр. Аль-калим ат-тайиб, гущыӏэ дахэ, джахэр ары ягугъэхэр. Уэллэзинэ хум лиззакати фаӏилун, япэрэхэмэ зэкат хагъэкӏы, садакъат хагъэкӏы. Уэллэзинэ хум лифуруджихим хьафизун, яауратхэр, аурэр тӏошъэ, яни эвар мин. Джахэмэ яӏо яӏэ тагъэты, тэ яшӏэрэ, зинэ яшӏэрэп. Тхьэм хьарамэу къыӏуагъэмэ япэчыжь зашӏы. Мэсэлэн, хьарамхэм уаплъы хъутэп. Кӏалэ хъун, пшъашъэ хъун. Пшъашъэр уеплъы хъутэп. Кӏалэ, пшъашъэр джа фэдэ къабз, кӏалэм еплъы хъутэп. Арти джахэмэ яӏо янэ зытагъэтыжьы. Тхьэм ныӏэп хьалалэу къафишӏыгъэми. Хэт хьалалэр? Шъузым илӏ ежьыркӏэ хьалал, лӏым ишъуз ежьыркӏэ хьалал. Ащ нэмыкӏырэ хьалал щыӏэп. Фэмэн ибтэгъа уараӏэ заликэ фэӏулаикэ хумул гӏадун. Ар хэтрэ унэхъохэр ащ икӏыбкӏэ яни ежьхэмэ зыфае зэхашӏахьэу, рэмыхъуткӏэ гущыӏэхэр зэхаӏуахьхэу, зинэ иля ахирихи ахэр рэунэхъох. Уэллэзинэ хум лиӏэманатихим уа гӏахдихим рагӏун. Яни гӏахд горэ зэтыралъхьажьыгъ, цӏыф горэм гӏахд дыриухыгъ, шъуиунэ сыкъэкӏон, уздэӏэпыӏэн, я зыгорэ къыуитыгъ, синахь къысфэтыгъэт, иля ахирихи уэла ехыммэк тӏуи убгъэӏижьыгъ. Ха? Бгъэделэта? Ла, иннэма аминут яӏоба, аминут яхэлъ. Гущыӏэ заӏорэм гущыӏэр ягъэцэкӏэжьы. Зыгущыӏэхэрэм рэпсыхэрэп. Джа фэдэ шэн дахэх яхэлъхэр. Къэкӏуалӏэхэрэм дэгъушъонэп. Лъэуж, нэмазэ пшӏыт, угущыӏэмэ упсытэп, зыгорэм удэгущыӏэу шӏыкӏэ ушъугупшкӏытэп, гъибэ пшӏытэп, е фэдэ шэнэу бысмэным хэбзэ дахэу хэлъын фаехэр ары. Ещыкӏэ еп къагъэхэтыр. Уэллэзинэ хум гӏэла салатихим салаватихим юхьафизун, яни нэмазэу Тхьэм къатырихьагъэхэм сӏэукъатэ ныӏэм иныӏэ тагъэты. Я Расулаллах, араби го къэкӏуагъ бэдэуи. Я Расулаллах, хъэмыс, лъэу иӏуагъ джэнэтым сызригъэхьатыр. Лъэӏуагъэр хъэмыс ӏэукъатэу Тхьэм къыптилъхьагъэр иӏуагъ нэмазэ шъи уихьан иӏуагъ. Лъэӏуагъэр хъэмс ӏэукъат, я хъэмс фараид, сэбахьэ рак'атейн фард, шэджагъо арб'a фард, шэджагъо жэ арб'a фард, ахчамэ талатэ фард, яцэ арб'a фард. Нэ суннэ, нэ къиям лэл, нэ зыгор. Езгъэхъун фая, ебгъэхъушъут иӏуагъ узфаем фэдиз суннэ. Къыриӏуагъ, зэкат иля ахири, я Расулаллах иӏуагъ. Джахэмэ янаӏэ тэзгъэтмэ, сихьата джэнэтым, инаӏэ тэбгъэтмэ ихьат, уихьат иӏуагъ. Сӏокӏыжьын, джэнэт ӏэхьылмэ ящыщэу лӏы шъулъэгъурагъэмэ, цӏыф шъулъэгъурагъэмэ, шъуеплъ иӏуагъ. Къыриӏуагъэр къин гор тырилъхьагъ, гъотэгъу къыфэмыхьыщтэу. Къыриӏуагъ, гъучӏхэр зэхэгъашх, батӏунэ ут иӏуагъ, а джэнэтыр къэбгъэхъын фэшӏкӏэ. Ла! Хъэджагъ азанэ ыӏуагъ, тауцуи, Аллаху акбар, Тхьэм фэшӏкӏэ амдызыщти, шъы, хъэмс ӏэукъат, аль-акъэл, фардхэмкӏэ къегъажь. Тӏорэп тэ удэгъ, кэхьф горэм чӏэтӏысхьажьи, мафэм енэу нэмазэхэр пшӏыхэу, тэ тӏуагъэр тэ зыдэтыухыгъэ дерсымкӏэ. Нэмазэ зимышӏышъутым тӏуагъ бин Мыррэ, къерэубыр уэлэу аль-акъэл нэмазэ зы нэмазэ ишӏэу. Тэрэзба? Тхьэм егъэлъэгъу узэрэджэдые, узэрэфигъапэрэр. Тхьэ къоупчӏыжьба ахърэт мафэм, Ы абди, зыгор пщызгъэкӏагъа? Къин зыгорэм уигъэхъугъа? Дэбабкӏэ къыдахьыхыщтыгъа шъуикой? Уитэладжэ зыгорэ дэмытэу къикӏыгъа, Марат оглу? Фекӏожьышъутэ, мары Аӏрабие олъэгъу, хъэмс ӏэукъатэр ишӏы зэхъум, лъэриӏуагъ пегъэмбарым, джэнтэ къыригъэхъэт иӏуагъ. Фэма балэк о. Улаикэ ик къэсыпчыгъэм уащыщы зыхъукӏэ, улаикэ хумул уарисун. Уарисэ лъэу яни ерушэ зиубытырэр ары. Яӏэ о узылӏэжьырэм, о уакӏалэ къэкӏотхэ лъэу, уикӏалэхэр уарисин. Джахэр ары ерушэ зиубытырэр. Лъэу ахэмэ къагъэхъэтэ, джа шэн дахэхэр захэлъыгъэ, дахэурэ гущыӏэхэрэ, цӏыфхэр замыгъапсэрэ, янэмазхэмэ янаӏэ зытагъэтырэ, лъэкӏэхэмэ къагъэхъэтэ, улаикэ хумул уарисун аллазина ярисуна аль-фирдаус аль-а'ла. Аль-фирдаус, яни джэнэт алыеп, джэнэт аль-фирдаус аль-а'ла. Джа джэнэтым еӏо, джэнэтэу къэнагъэм псыхъуи итхъотэ джау къызикӏырэм. Я псыхъохэр, псыхъор къекӏба, чӏыпӏэ ӏэтыгъэ горэм. Джа фирдаус аль-а'лам джэнэтэ къе, яни адрэ джэнэт котым ипсыхъо елъадэ. Егупшыс джащ о уис, ошъогум укъыкӏэплъи, хэт уи уиунашъхьэ тэтэ? Тхьэм икурси, Тхьэм иарш. Тхьэм уригъунэгъу. Пегъэмбарым алейхи салату вассалам уригъунэгъу. Еупчӏагъ зыгорэ, сахьаби горэ, пегъэмбарым, Я Расулаллах иӏуагъ, усикӏас иӏуагъ. Бэ сиӏуагъ, орэ сэрэ тызэфэда иӏуагъ. Тэ иӏуагъ, тиерагъ, тэ тыпшъэ къикӏырэ, о я Расулаллах угъэшӏугъэн. Тэ, тэ мыщ исхэмкӏэ сахьабэмэ тафэда. Елла, елла, нэмазыр тэшӏы, тшӏырэп. Тэрэзба? Я Расулаллах усигъусэным сыфай, тэ тшӏэтэ, тигъусэтэп тэ. Ар лъеӏуагъэр, Юхьшэрул мэрӏу ма'а мэн юхьиб. Тхьэм укъыхигъэтэджыжьы, уикӏасэм. Бритни Спирс икӏасэмэ умышӏахэу къэуцошъугъ, джэхьнэмым укъитэджыжьы. Тэрэзба? Яни, уэлъиязу биллахь, учъыежьыгъ Бритни Спирс уедэӏу. А? Укъэущыжьыт Бритни Спирс уедэӏу. Иля ахири щыӏэхэр. Сэдждэм ущыӏэу улӏэмэ, сэдждэм ущыӏэу укъэтэджыжьыт. Зымафэ интернетым сихьи, Тэ стхагъ суӏул хатимэ ва хьуснул хатимэ. Яни дэгъуджэ улӏэнэ, дэиджэ улӏэнэ. Зыгорэ къычӏэкӏагъ хьуснул хатимэ ва суӏул хатимэ иӏэу. Сызеплъым, язрэм сэдждэм щыӏ, маша Аллах, Мэккэмкӏэ рэлъагъ. Егупшыс, яни Мэккэм щыӏ, Ка'бэм идэжь ӏус, цӏыфхэмэ тырахырэ сыгукӏэ ашӏогъэшӏэгъон. Рэлъагъ. Джащтэу улӏэнэра, амырэу адрэ къэсӏотэтым фэдэу улӏэна? Рэлъагъ, яни Тхьэм пашъхьэ букъыр къызепщэрэм, я Исрафил, букъым къепщ! Къызепщэрэм букъым, цӏыф котэ къызтэджыжьырэм, рэкуотэ рэкуоу, шӏупцӏэхэу пцӏанэхэу, ежьым тэгушӏо, бэс, къеӏотэ Аӏишэм къеӏуагъ, Я Расулаллах, шъузи, бзылъфыгъи, хъулъфыгъи пцӏанэу, мафэ, аул мафэу уянэ укъызэрихьырэм фэдэу укъэтэджыщта? Ариӏуагъ, упцӏан, улӏапс, хьатта умытӏэхьэрэп. Ащ тыкъэтэджыщта, я Расулаллах? Бзылъфыгъэхэр хъулъфыгъэмэ яплъых, кӏалэхэр дунаимкӏэ арба уигугъэ. Пшъашъэ къызблэӏырэмэ еплъых зэпсэу тэрэзба. Афэдэ къабз яӏ пшъашъэр енэсы кӏалэм, кӏалэр пшъашъэм иля ахири. Ар къеӏуагъ, Аль-амру ашадду мин залик. Яни гъэшӏэгъон рэхъурэ уеплъынэу хьал уитэп, ар уигугъэщэп афэдэхэр. Хэти ыӏорэ лӏэжь, нэфси, нэфси. Арти яни егупшыс джа мафэм зэпсэу рэкуу ращтэхэу зыхъукӏэ, Джэзгъум о сэдждэм ущыӏ, тэрэхъурэ сэдждэм о ущыӏ, укъэтэджыжьы. Адырэ таниер зытэсэгъахьэм, Аллах естур. Яни, яни баидан анку къэсӏонкӏи сэукӏытэ, бэс гӏибрэ тэтхынкӏэ, яни, афлам ибахие лъэшэу сэшӏэ, селкӏэ хъолэ, яни, селкӏэ хъолэ тэшӏэ зыпсэукӏэ. Къэсӏуатэрэ къыригъадзэрэп зыгори, тэ тэтхынэу гӏибрэ къэсэӏо. Ишъхьэ къыредзэ бзылъфыгъэм, ишъхьэ закъу къыридзэрэ яни, зыгорэм дарихьащт ӏофшӏэн. Ишъхьэ закъу къыридзэрэр Ыужмэ горэ арабие къытетхэ хикӏыгъкӏэ. Яни узяфэмкӏэ яни иӏэ зы мылъку къэхъу, яни къэлъагъо яни зэрэ астагъфируллах яни Аллах. Ыужми орошъэба Яни ма хаза къытетхэ инапэу зеплъырэм хъэтӏ хэтэт, ане синыжъкӏэ зыкъэпсэ ыгури щымык еӏуи, come here, come here еӏо занкӏэу рэгуахи. Арыги псэ хэкӏыгъ. Къурӏан аетхэр къырегъаджи, егупшыс яни зинэ ешӏы, яни зы лӏы горэм илӏыпкӏи хьалалэпкӏи зинэ ишӏэу мэлэкил мэутым ипсэ хетхы. Егупшыс ащ Тхьэм яни сытыр тешӏэ илъэгъу ащ а зы дакъэм яни ипсэ хихынэу къызлъеххэм. Егупшыс гэр зинэ ишӏэу къэтэджыжьыт. Хьик ӏэрэ хьэл ястауяни мэсэлэ зэфэбгъэдэта саджидрэ заниерэ. Яни Тхьэм шъуелъэӏу арти яни уштэн фай. Уныбжьыкӏэ зыхъукӏэ, тэрэз дунае гъэшӏэгъон горэ олъэгъу. Джабгъум зыгорэ пчыхь илъэгъугъ. Тэ илъэгъугъэр Асад къылъежьэ. Асад къылъежьэ, къылъежьэ, орхэ пкӏантӏэ къехы, рачэмэ рачэ, рачэмэ рачэ. Ыгор тэдэ щыӏор, мэфэ заулэ рэхъуи, тхьамэфищ рэхъуи, яартропи яӏоба, джа фэдэмэ яхэс. Мамгом Асад мыгъожъ горэ къыпэгъокӏыгъ. Къылъежьэмэ къылъежьэ, таущ икӏыжьрэп, зыдгъатхъоу тхэсыгъ. Тхьамэфищ рэхъуи тхэс. Хъофым тӏотӏысхьэ, моджэ тэкӏо тыкъэкӏожьы, тэшӏа тэ зыта. Асад къылъежьагъ. Лъэужми псынэ горэ зелъэгъум, псынэм зыридзагъ пэкӏэ. Пэкӏэ зыридзи еӏо, игу къео, метеным дакъэкӏэ нэсыгъ. Анэкӏэ ифапшъэ къэтэрэзи ишъошъужьэу блэжъ къылъэхэкӏыгъ. Блэ къызлъэхэкӏым ор кӏапсэм зыфигъани кӏыкӏынкӏэ ежьагъ. Кӏыкӏырэ пэтрэу цыгъуитӏу пыс, язрэ шӏуцӏэ, язрэ фыжьы. Къецакъэх кӏапсэм. Сэ мыщ тызхэдагъэ еӏо, кӏэкӏы, кӏэкӏы, хьат къырагъэшӏэн мыдрэ блэм тишхын, мыдрэ Асадэ къытлъежьэ. Кӏыкӏырэ пэтрэу бжьэ макъэ къеӏо. Зэплъэм бжьэныбгъэхэр бжьэныбгъэм шъоу къетӏэтӏы. Ар къишӏаи ӏаби зибзи, олэ лъэмэ шъо ӏэшъуджэ иӏуагъ. Шъоу ишхы иублагъ. Шъоу ишхы зеублэм, блэри щыгъупшагъ, цыгъохэри щыгъупшагъ, ащ фэдэри щыгъупшагъ. Ар ащ.